And this is our women folks in our new group. On behalf of Pura bi zado ho, thread zayoro nye, shazna, it's like that. They weave it into different garments. This is how they go and harvest the plant. It's made out of orange tree and nettle plant. So even these little girls are very expert in making. They train them, you know, they try to practice this weaving and making of the thread for a very long time. And then here, this is just a description of the bag. Kila hayo tsasho na matun ke milaya ho yo. Tsasho na tsashibo. It is because of her hard dedication and also a lot of effort that she's able to gather these children, especially the female student children, along with the women folks, gather them, train them, and also prepare them for the upcoming generation, because itu elonyo, but these are the local tools, more, these are the Mota khan chubo pare na. Mota khan nai banai dia. Ami khan la Elonyo group ama khan, chukri khan, bacha khan, ami khan la Tenyimi Union, ami khan la guest kun kun aji yate ahine apni khan khushi paine ami khan la program itu success kuribole ahishe. Apni khan sob ke bi bishi thanks janai di ase aru bishi khushi janai di ase. Aji ami khan yate ahine ami khan la center Giant Kua la nam tu inaugurate kuria tu ekta living testament nishina ase ami karne bi aru ami la bosti manu Choklagan khan sob karne bi. Itu Giant meaning tu victory koi, Arabic word de. Victory meaning tu ami khan yate ahine jitibo parishe de, meaning tu itu ase. Aru itu center laga nam tu ami laga sathi Naila, tai para he itu nam tu dishe aru tai para he ami khan sob ke modot kuri dia la ase. Itu meaning MLA, Tenyimi Union, Local Company, High School, Sector B, Council, Nuku Range Student Union, 32 Assam Rifle Commanding. Aji yate kiman jama kuri kena ase, ami ekdum khushi pai ase, aro ami ekdum thanks di ase. Hoile bi, etu miss pra ami ke Nagamese kobi de enia koise ami ke na. To ami tai ke koise, ami Nagamese kobole najanile, aro golti hole nahobo de enia koise. Hoile bi tai pra, ji hoile bi Nagamese pra koi dibi eneka koa pra ami para tak tu ami Nagamese pra kobole kosis kuribo. Hoile bi ami laga Nagamese tu alag hobo. Apni khan ini, apni nijor pra jani lobi koi na first tu apni khan bi iman janai di ase. Aji tu itu laga din pa tu ami tu ekdum khushi pai ase. Khushi laga kotha hi kobo ami. Itu eneka thakibole tu ami tu sopna te bi nathakine thakise. Aro ami laga etu former MLA tu tai ke sai kena ami bi ekdum khushi pai ase. Ami tu tai ke sab eneka nohoi kena baba he matibole mon ase. Tai ke yate kiman jama kuri kena ase. Etu sab pra loi kena Tenyimia khan aro Angami ki ki khan jat khan ki ki khan ahi kena ase aro etu ami khan laga Tapasi khan aro Noklak te thaka khan bi ama khan bosti manu khan bi bishi ahi kena dikhi ase. Etu khan Tosa bosti te Kohima, Dimapur te ami exhibition ki ki jaga te time time te ami eneka jai thaki. Maiki khan Choklanga la bosti khan tu ekta ghor eneka ji hoile bi banaibo ami eneka bhabna te thakise. Aro ami dangor sab khan logo kunba logo bi koise. Morom kuri kena apni khan pra Topper ke award dia tu kya bishi sal hoi jaise. Baba laga naam bi Ura Academy te puri thakisile hoile bi Ura Academy tu tai khan nije manage kuribo pa piche te ama khan Bara Bosti te Students Union khan ke etu kuribo di thakise. Appreciate kuribole thaka khan bishi khushi paise. Koi thaka nishina, if there is any way where we can help, kindly let us know. Yate music school bi ase koi thaka tu. For me, I already have something in mind, but I'll not tell you now. Bhal rakhi di kena, ekdom pleasant weather ekta ami khan ke di kena, ami khan laga program ekta ekta sundor para, bhal para punchi loa nimite Isor ke bishi thanks di ase. Respected our guest of honor, Dr. Neeki Keure, former MLA Kohima Town, distinguished guests, leaders, elders, and to all ladies and gentlemen, a very good morning to one and all. Aji ami khan Skill Center Giant inauguration laga program te ami Tenyimi Union laga behalf aru ami khan laga sister V Konyak laga behalf te apuni khan sob ke khushi kotha aru thank you kobole mon nimite ami khara kuri loise. Aji ami khan laga guest of honor Kohima para Chaklagam te ekdom dur jaga ekta te tiresome journey ekta te das khai khai kena pet borta hoi kena punchia. Rasta biya nimite komor khan sob tera meri kuri kena aji iman dukh pai kena ami khan laga mojo te punchia le bi aji tai laga 32 teeth khan sob dikhi kena ekdom smile para ami khan laga mojo te thakia nimite sir apuni ke thank you ase. To get ready. Next, next. Apen chap jibo mane, apen mo dang hello da nong. Wone. Nung la de nyen. Photo lo khe man se. I. Photo lo khe man se am. Sir, how is the Khiamniungan food? Yeah, thank you so much. Thank you so much. Chalo, chalo. Bishi khabi de, sir. Chalo. Bosti osor te napabo, etu ketia dibo? Top mountain te pabo. Mohan bosti manu khan te etu tawa hisab pra khai. Aru bishi preserve kure mohan commercial purpose te loi jabo nadibo karne na mohan na. Acha, acha, acha. Ki karne tai toh bishi rare ase. Oh, not allowed. Okay, okay.